Ysgol Gymraeg Llundain, lle mae 12 o blant yn cael addysg Gymraeg yng nghanol brifddinas Prydain. Mae'n achos ni gallu gwneud lots o pethau yma a ni gallu mynd i trips a ysgol. Fi'n gwneud dawnsio gwerin a llefaru a cwchenwau. Ni'n mynd i cael wers darllen nawr. Ond mae yna heriau yn wynebu'r ysgol. Ac felly mae nhw wedi lansio apêl ar-lein i geisio codi arian mwyn sicrhau dyfodol yr ysgol. Bydd yr arian hynna yn gwneud gwahaniaeth enfawr i ni. Rydyn ni moyn sicrhau bod y cyfle i allu siarad Cymraeg a dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg tu allan i Gymru i bobl sydd yn byw yn Llundain. Mae'r ysgol wedi bod mewn bron 70 o flynyddoedd a ni moyn bod yr ysgol yma am o leia 70 blwyddyn arall. Er y sialens, mae pennaeth y llywodraethwyr yn obeithiol. Da ni'n cael cefnogaeth dda o'r gymuned yn Llundain. Da ni'n griw bach, ond da ni wedi gwneud hyn dros y blynyddoedd a fyddwn ni'n parhau i wneud hynny. Darn bach o Gymru yn y ddinas fawr, a'r plant yma yn gobeithio parhau a'u haddysg Gymraeg. Dewch gyda fi ar diwrnod arferol yn ystod Ramadan. Mae'n 4:04 yn y bore, ac mae nawr amser i fi bwyta pryd o fwyd cyn toriad y wawr. Hwn bydd fy myd olaf fi cyn iftar, sydd am 19 munud wedi 6 heno. Ar ôl bwyta, mae'n amser nawr i berfformio wddw, i sicrhau fy mod mewn cyflwr pur i addoli Fajr, sef yr addoliad cyntaf y dydd. Mae gofyn i fi addoli 5 gwaith y dydd. Dyma'r amseroedd am heddiw. Yn ystod y dydd, mi fyddai'n parhau a fy niwnod fel yr arfer. Cyn iftar, byddai'n helpu mam yn y gegin. Helpu paratoi a gwneud yn siŵr fod y bwrdd yn barod i ni i gyd. Heddiw, dwi am fwyta cymysgedd, fel rost cywiar, pacora a reis. Ond cyn dechrau bwyta, mi fyddai'n agor fy ympryd gyda dŵr a datus a dweud gweddi bach. Yn olaf, mi fyddaf yn dechrau paratoi i fynd i'r mosg. Dwi'n gwisgo abaya, sef dilleden rydd a syml, mae llawer o fenywod Muslemaidd yn gwisgo. Nawr, i orffen y diwrnod, mae'n amser addoli yn y mosg. Allahu Akbar, Allah. Felly, dyna fy niwnod yn ystod Ramadan.